Ita hasoru malu fali iha ksolok no rahun di'ak, Domingu ba dala 29, tempu baibain nian. Maun-alin no biin-feton sira ne'ebé ha'u hadomi iha Jesus Kristu. Liturjia Maromak nia Futar Liafuan nian, dala ida tan ko'alia no konvida ita atu banati tuir hahalok Jesus Kristu nian, ne'ebé haraik an, sai nu'udar atan, husik hela nia tronu, nia dignidade nu'udar Maromak, Na'i no Liurai, hodi serbí ita ema maksalak sira. Hasai ita husi moris atan nian ba dignidade grasa nian nu'udar Maromak Oan. Leitura tolu Domingu ohin nian lori ita atu haklean liután kona-ba segredu no rikusoin ne'ebé haksumik hela, subar an hela iha hahalok serbí nian. Santu Agostinho dala ida dehan, wainhira ita serbí Maromak no maun-alin sira, ita la halo Maromak sai boot liu. Maibé ida ne'ebé serbí, nia ne'e mak sei sai boot liu iha Maromak nia futar oin. Santa ida tan naran Teresa de Ávila dehan, ema ne'ebé mak hahú atu serbí Na'i Maromak ho neon ho laran duni, buat ki'ik liu ne'ebé nia bele hahú oferese ka fó ba Maromak mak nia vida i nia moris rasik ba nia maun-alin sira. Belun doben sira, iha Evanjellu ne'ebé ita rona husi São Marcos kapítulu 10, 35 to'o 45, ko'alia kona-ba pedidu eskolante Jesus nian na'in-rua naran Tiago ho João, Zebedeu nia oan sira ne'ebé hakarak atu hetan fatin espesiál iha Jesus i Maromak nia reinu. Sira husu atu ida tuur iha liman loos, no ida seluk tuur iha liman karuk. Iha ambiente kontestu monarkia antiga nian, tuur iha liurai nia sorin nu'udar priviléjiu boot ida, tanba bele goza mós podér ne'ebé liurai iha. Interesante katak Jesus hatán ba sira rua, imi la hatene buat saida mak imi husu daudaun ne'e. Iha Jesus nia espetativa, eskolante sira iha ona kapasidade atu koñese identidade mesiánika Jesus nian. Tanba ita lee karik Evanjellu São Marcos, katekeze boot ne'ebé São Marcos hakarak hato'o mai ita mak segredu mesiánika. Jesus iha nia hahalok públiku sira hakarak atu ema, liuliu nia eskolante sira, to'o ba koñesimentu kona-ba Jesus nia identidade rasik hanesan Maromak Oan ne'ebé haraik an mai hili dalan krús nian atu serbí, atu salva mundu, salva umanidade. I dalan ida-ne'e duni mak Jesus hakarak nia eskolante sira hatene hodi moris tuir. Maibé infelizmente, eskolante Jesus nian rua ne'e reprezenta ita sira hotu ne'ebé, com certeza, sai nu'udar eskolante Jesus nian iha tempu ita-nian, ne'ebé dala barak mós ita la komprende signifikadu husi tuir Jesus Kristu, signifikadu husi revelasaun do segredu mesiániku. I Jesus hafoin husu ba sira, imi bele hemu tua kális ha'u atu hemu? Kális mós refere ba nobreza, refere ba monarkia nia grandeza. grandeza liurai sira, hemu tua, halo festa, i kalis reprezenta grandeza, nobreza. Maibé kalis Jesus nian ne'e refere ba nia fó nia an, nia raan ne'ebé fakar ba umanidade. Ita rona tuirmai katak Jesus nia eskolante sira seluk laran nakali ho eskolante rua ne'e nia pedidu, nia proposta. Maibé ita rona Jesus hafoin bolu sira hodi hanorin sira kona-ba sentidu loloos husi segimentu de Kristu. I buat saida mak ita rona? Jesus bolu sira hodi hateten nune'e: Imi hatene oinsá nasaun sira-nia na'i-ulun hatudu sira-nia ukun ba nasaun. Imi hatene oinsá ema boot sira hatudu sira-nia kbiit ba povu oan sira. Imi labele tuir ida-ne'e. Iha imi-nia leet, ema ne'ebé hakarak sai boot, nia sei sai imi-nia atan. Ema sé hakarak sai ukun-na'in, nia sei sai nu'udar ema hotu-hotu nia atan. Basá Mane Maksoin mai, la'ós atu ema serbí nia, maibé nia mai atu serbí, no saran nia moris ba mate, atu soi ema hotu-hotu. Belun doben sira, Jesus nia futar liafuan ida-ne'e sai nu'udar autorreferénsia ba nia an rasik. Jesus ko'alia kona-ba nia an rasik, revelasaun ida tan kona-ba segredu mesiániku. Serbí, serbí, serbí maun-alin sira ho ita-nia vida rasik. Belun doben sira, ita rona iha primeira leitura, hahalok serbí nian sai nu'udar hamnasa ida ba mundu. Mundu hakribi hahalok serbí nian. Maibé hanesan ohin ita rona liafuan Santo Agostinho nian, wainhira ita serbí loos duni, la folin iha ema nia matan, maibé nu'udar grandeza iha Nai Maromak nia futar oin. Nune'e belun doben sira, domingu ida ohin konvida ita atu loke ita-nia fuan, fó ita-nia moris atu serbí. Ita husu, oinsá ha'u bele serbí di'ak liután, hanesan na'i-ulun, hanesan inan-aman, hanesan belun ba ha'u-nia maun-alin sira, hanesan na'i-lulik, hanesan madre, hanesan katekista. Iha ne'ebé de'it ita moris ba. Eskolante Jesus nian ida ne'ebé la serbí, nia lakon nia identidade nu'udar Jesus nia dixípulu, nu'udar Jesus nia eskolante. I interesante atu taka, ha'u husik hela liafuan reflesaun ida ne'ebé ha'u sita husi Mahatma Gandhi, ne'ebé dehan, ema ne'ebé moris la serbí, nia la serve atu moris. Amen.